liu moris sira. Ida ne'ebé haruka nia foin sira atu halo tuir ba. Na'i iha tempu Kristu Jesus nian. Amen. Mesak, no ita hotu sei hakne'ak. Hakarak no sempre hakarak saida mak soin ita-boot. Atu nune'e liuhusi hamoos no harohan iha sira-nia fuan laran no halaran ho ahi Espíritu Santu nian, bele garante tuir ita-boot, ami-nia Na'i Jesus Kristu, no ita-nia grasa, bensaun rasik ne'e bele fó ba ita, Maromak ne'ebé hasoru hotu, ida ne'ebé moris no hatuur an ho natureza ida iha ema na'in-tolu ne'ebé perfeitu, no ita mesak de'it mak boot liu hotu no hetan mahani hanesan Maromak ne'ebé kbiit boot liu hotu tinan ba tinan nafatin. Hodi Santa Kreda no Fraternidade nia naran. Hodi Santísima Trindade nia glória, Maromak, ha'u, Frei Natalino da Costa Lopes, OMF, hatudu esplikasaun Maromak nian, atu moris tuir Evanjellu Santu no Ita-Na'i Jesus Kristu nia ai-fatin. Iha maun-alin sira hotu nia oin, iha ita-nia Frei Pedro, OMF, Ministru de Arkanju Indonézia, no Fundasaun Santo António de Lisboa, Timor-Leste. Ho fiar no hakarak ne'ebé boot, ha'u halo promesa ba Maromak ne'ebé santu no na'in-tomak nai, atu durante ha'u-nia moris tomak, moris iha obediénsia ne'ebé klaru, la iha sorin, no iha santidade ne'ebé klaru. Ho ida-ne'e mós, ha'u halo promesa ba públiku katak ha'u sei primeira básiku ne'ebé konfirma husi Papa Apolónio ho fiéis, tuir Konstituisaun Orden dos Frades Menores nian. Tan ne'e, ho fuan no laran tomak, ha'u saran ha'u-an tomak ba fraternidade ne'e, atu ho Espíritu Santu nia kbiit, ho ezemplu Nai Pedro Virjen Santa nian, ho Ita-Aman Francisco de Assis, no santu sira-nia harapanae, ho maun-alin sira hotu nia tulun, ha'u esforsu an atu moris domin ne'ebé loos, hodi serbí ba Maromak, reda ba Maromak. Hodi Santa Trindade no Fraternidade nia naran, serimónia ofisiál. Sira kumpre reuniaun iha promesa sira-ne'e, ha'u hodi Maromak na'in-tomak nai nia naran, promete moris tomak nai. Amen. Hodi Santísima Trindade nia glória, ha'u, Frei Inácio